Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӑха чи ҫывӑх ертӳлӗх. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра тӑрӑшакансем професси уявне паллӑ турӗҫ. Шкул ачисене симӗс ҫутӑ. Тӗп хулара вӗренекенсем ҫул-йӗр правилисене пӗлнине тӗрӗслерӗҫ. Чӑвашла ят панӑ вырӑсла фильм. Елена Рябцева ентеш Юман киновӗпе паллаштарчӗ. Ҫул-йӗр юсасси, парксемпе скверсене хӑтлӑх кӗртесси, ача-пӑча лапамӗсене тӑвасси, халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси. Ҫавӑн пекех ҫынсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса парасси. Куншӑн пӗтӗмпех вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ӗҫлекенсем яваплӑ. Паян вӗсем хӑйсен уявне паллӑ турӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх управленийӗн кунне ҫӗршывра улттӑмӗш ҫул ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ҫӗршыв Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫакӑ патшалӑх халӑха ҫывӑх пулса пысӑк та яваплӑ ӗҫе пурнӑҫлакансене хисепленине тепӗр хут ҫирӗплетет. Паян Чӑваш Енре 317 муниципалитет йӗркеленӗвӗ. Вӗсен шутне ял-хула тӑрӑхӗсем, районсем тата хула округӗсем кӗреҫҫӗ. Вырӑнти влаҫ органӗсем тӗрӗс-тӗкел ӗҫлесе пыраҫҫӗ тесе каласшӑн. Ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсем, район пуҫлӑхӗсем, депутатсем. Пирӗн пӗр тӗллев – халӑх пурнӑҫне лайӑхлатасси, пурнӑҫ шайне ҫӳллӗ шая ҫӗклесси, пӗтӗм ҫынсем мӗнле ыйту пирӗн ума тӑратаҫҫӗ, ҫав ыйтусене татса парасси. Ял-хула тӑрӑхӗсене, районсене тата хула округӗсене пӗр тӗве пӗрлештерес тӗллевпе 2006 ҫулта Чӑваш Енре муниципалитетсен канашне йӗркеленӗ. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма канаш пайташӗсем час-часах тӗрлӗ тӑрӑха тухса ҫӳреҫҫӗ. Чӑвашсем уйрӑмах Алтай, Мордва, Мари, Пушкӑрт, Удмурт республикисемпе тата Волгоградпа Самар облаҫӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр Тутарстанра, Мускавра Патшалӑх Думинче тата Федераци Пухӑвӗн Федераци Канашӗнче пулса курнӑ. Ялсенче, хуласенче питӗ пысӑк улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ юлашки ҫулсенче. Куратпӑр ӗнтӗ, инициативлӑ бюджетировани пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ йышӑннӑ указпа килӗшӳллӗ нумай ҫул эпир татса паман ыйтусене татса пама майсем тупрӑмӑр. Пирӗн ӗҫ тӑвакан органсем мӗн ӗҫленине аякран пӑхса тӑни мар, а хамӑрӑн та ҫав ӗҫсенче хамӑрӑн пуҫарулӑха кӑтарса, активлӑха кӑтартса хутшӑнасси. Муниципалитет йӗркеленӗвӗсенче паян 3 пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхӗ вӗсен ӗҫӗнчен нумай килет. Ертӳҫӗсем тӗрлӗ ыйтӑва татса параҫҫӗ. Тавралӑха тирпей-илем кӗртессинчен пуҫласа ҫӗршыв Президенчӗн суйлавне йӗркелесси таранах. Уйрӑмшарӑн мӗнпур ӗҫе тума пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа тӗрлӗ пӗрлешӳпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ муниципалитет йӗркеленӗвӗсем. Старостӑсем те пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Халӑха тата муниципаллӑ влаҫа пӗрлештерме пулӑшаҫҫӗ вӗсем. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Тӳскел ял старости, сӑмахран, уяв йӗркелеме те, тавралӑха тирпей-илем кӗртме те халӑха пуҫтарма пултарать. Вӑл тӑрӑшнипе ялта чиркӳ, автоҫул тата палӑк хута кайнӑ. Ӗҫне кура хисепӗ. Паян вӑл чи лайӑх ял старости ята тивӗҫрӗ. Эпир ялта условисене ҫӗнетсе пырасшӑн, хитрелетсе пырасшӑн. Ҫамрӑксем ялта юлса ҫемье ҫавӑрма тӑрӑшчӗ тетпӗр, вӗсене валли условисем тӑватпӑр. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх управленийӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен тивӗҫӗсене яваплӑха туйса пысӑк пахалӑхпа пурнӑҫланине, курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тунине халӑх вӗсен ӗҫне хакласа ырӑ сӑмах калани, патшалӑх наградисемпе чыслани кӑтартса парать. Уявра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пултаруллисене ятран асӑнчӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх аталанӑвне пысӑк тӳпе хывакансем, муниципалитет тытӑмӗнче нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлекенсем тӗрлӗ наградӑна тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Вӗсем пулӑшу кӳнӗшӗн нимӗн те ыйтма хӑнӑхман. Ҫапах та ырӑ ӗҫсем тӑвакансене аталанма пур майсем те туса пама тӑрӑшмалла. Вӗсене еплерех хавхалантармалли пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре 47 пин ҫын 1600 ыркӑмӑллӑх ушкӑнӗнче тӑрӑшать. Пурте общество пурнӑҫне лайӑхлатас тесе ҫунаҫҫӗ. Медицина, вӗрентӳ, социаллӑ тытӑм тата экологи енӗпе вун-вун проект пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ вӗсем. Хула тата республика шайӗнчи уявсемпе ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Часах Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитет. Волонтерсем Георгий хӑйӑвӗсем валеҫме тата асӑну ҫуртисем ҫутма тухӗҫ. Шырав ушкӑнӗсем те хастар ӗҫлеҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче вӗсен йышӗ икӗ хут ӳснӗ. 32 ушкӑн ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесне экспедицисене тухса ҫӳрет. Крым тӑрӑхӗнче. Ҫӗмӗрле, Ленинград, Новгород тата Мурманск облаҫӗсенче вӗсем 86 салтак шӑмми-шаккине тупнӑ. Волонтерсене хавхалантарма кӑҫал республикӑра ятарлӑ стандарт йышӑннӑ. Документра тӑхӑр енлӗ пулӑшу пирки сӑмах пырать. Ыркӑмӑлсен ӗҫне йӗркелеме пулӑшни, кирлӗ чухне укҫа-тенкӗпе тивӗҫтересси, ырӑ ӗҫсем пирки информаци хатӗрӗсем урлӑ халӑха пӗлтересси тата ытти те. Ҫӗршывра ырӑ ӗҫсем тӑвакансен ҫулталӑкӗ иртнӗ май ҫак пулӑшӑва йӗркелени уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Пушар сӳнтерекенсен ӗҫӗ чи йывӑррисен тата хӑрушшисен шутне кӗрет. Вӗсем хӑйсене шеллемесӗр ҫынна инкекрен хӑтараҫҫӗ, пурлӑхне кӗленме памаҫҫӗ. Республикӑри вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем Шупашкара пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗршыври пушар хуралӗ 100 ҫул тултарнӑ ятпа чаплӑ уяв иртрӗ. Шӑпах пӗр ӗмӗр каялла, 1918 ҫулхи ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче, халӑх комиссарӗсен канашӗ вут-ҫулӑмпа патшалӑх шайӗнче кӗрешесси ҫинчен хушу кӑларнӑ. Ҫак кунран пушар хуралӗн историйӗ ҫырӑнма пуҫланӑ та. Уява Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑнакансем, нумай ҫул пушар хуралӗнче ӗҫленисем тата пин-пин ҫынна вилӗмрен хӑтарнӑ паттӑрсем пухӑнчӗҫ. Чи хастаррисене хисеп паллисемпе, тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Енри ҫамрӑк пушарнӑйсен йышӗ татах пысӑкланчӗ. Вӗсен ретне тепӗр ҫичӗ ҫын тӑчӗ. Аслашшӗпе кукашшӗ пехилӗпе яшсем пухӑннисен умӗнче тупа турӗҫ. Уяв тӗлне Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри тӗп управленийӗ пушар хуралӗн тӑваттӑмӗш чаҫӗ умӗнче курав та йӗркеленӗ. Инкек пулнӑ вырӑна кӳлнӗ лашапа тухнине те питӗ лайӑх астӑваҫҫӗ аслӑ ӑрурисем. Паянхи пурнӑҫра ҫӗнӗ йышши техникӑсӑр, оборудованисӗр тата хӑюллӑ ҫӑлавҫӑсем пулмасан пушара вӑхӑтра сӳнтерме ҫук. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, инкек пулнӑ вырӑна вара пушар хуралӗн яланах вӑхӑтра ҫитмелле. Вӗсен ӗҫӗ куҫ умӗнче. Кӑҫал кӑна чӑваш ҫӑлавҫисем 156 ҫынна ҫулӑмран хӑтарнӑ. Шупашкарта шкул ачисем ҫул ҫӳремелли йӗркесене еплерех пӗлнине тӗрӗслерӗҫ. Тӗп хулара 28-мӗш хут иртекен олимпиада ыйтӑвӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хуравларӗ. Йӗрке хуралҫисен калаҫӑвӗ кӗске. Хушнинчен иртсен те айӑплассинчен ытла ҫын пурнӑҫне хаклама вӗрентесси вӗсен тӗп тӗллев. Ҫул ҫинчи тимсӗрлӗх, явапсӑрлӑх, тепӗр чух ҫӑмӑлттайлӑх пирки айӑпсӑр айӑплисем шар кураҫҫӗ. Ҫакна хулари пилӗк шкултан пухӑннӑ чи лайӑх пӗчӗк инспекторсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Правила дорожного движения кирлӗ пӗлмелле тата ҫӳремелле, лайӑх машина ҫинчен хӑрамалла мар. Симӗс ҫутӑран каймалла, хӗрлӗ ҫутӑран тӑмалла. Светофор ҫук чухне те ҫухалса кайман ачасен ултӑ тӗслӗ ӑмӑртура тупӑшма тиврӗ. Кулленхи пурнӑҫра кирлӗ ӑслайсене алла илнисем шиклӗх мӗнне пӗлмеҫҫӗ. Пӗлсен йывӑрлӑхсене парӑнтарма ҫӑмӑл. Кӗтмен туман ҫӗртен тухма пултаракан пӑтӑрмаха асӑрхаттарма та. Мала тухнӑ 54-мӗш, 36-мӗш, 50-мӗш шкул вӗренекенӗсенчен тӗслӗх илекенсем пулсан вара ҫул-йӗр ҫинчи синкерлӗх чакмалла. Халӗ те ачасен айӑпӗпе пулнӑ пӑтӑрмахсен шучӗ 35% таран хухни савӑнтарать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров, Юлия Важенина. Тымарсем патне таврӑнни. Ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Праски Виттин куравӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш халӑх ӳнерҫи хӑй ӗҫӗсемпе литературӑпа искусство енӗпе патшалӑх премине паракан комиссие паллаштарчӗ. Ака-суха, тырӑ вырни, хуҫалӑхра тӑрӑшни, вӑйӑ картинче юрласа ташлани, илемлӗ тум тӗрлени. Ҫакӑ йӑлтах чӑвашсен кун-ҫулӗнче. Куравра Праски Витти юлашки ҫулсенче ҫырнӑ ӗҫсене пухнӑ. Тӗп тӗллевӗ – тӑван халӑхӑн авалтан пынӑ йӑли-йӗркине сӑнласа упраса хӑварасси. Автор шухӑшӗпе ҫак ӳкерчӗксем мӑн асаттесемпе асаннесем еплерех пурӑннине документ пекех кӑтартаҫҫӗ. Хамӑн аслаттене, аслапая усам мӗнле Турра асӑнса кӗлтунине ӳкернӗ, пӗрле пухӑнса тӑван сӗтел апат-ҫимӗҫпе хӑналанни, унтан тата чӑваш юрри, хамӑр ял юрри, Малти Ишек юрри ҫырса, ӳкерсе кӑтартрӑм. Халӑх манса кайман япаласене паянхи кунта упраннӑ, халӑхра упраннӑ япаласене ӳкерсе хӑварсан аванччӗ. Тӑвансем ҫеҫ мар, кураври ӗҫсенче чӑвашсемпе юнашар пурӑнакан халӑхсем те пур. Ӳнерҫӗ, чӑваш, тутар, ҫармӑс, мӑкшӑ тумтирӗпе ҫи-пуҫ уйрӑмлӑхне сӑнланӑ. Кашнинчех халӑх юррин сыпӑкне, нотисене кӗртнӗ, йӑх-несӗлсен шӑпине кӑтартма тӑрӑшнӑ. Виталий Петровичпе танлаштармалли ӳнерӗ те ҫук, наверное, мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн пек хӑйне май ӑнланнӑ евӗр кӑтартать вӑл хӑйӗн ӗҫӗсенче, хӑйӗн картинисенче. Ӗнтӗ чӑваш халӑхӗн ӑш-туйӑмне, ун тӗнчелӗх вырӑнӗнче мӗнле вырӑн йышӑннине кӑтартма тӑрӑшать ҫак Виталий Петрович хӑйӗн картинисенче. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангин, Александр Петров. Чӑвашсем пирки чӑвашла ят панӑ вырӑсла фильм. Мускавра пурӑнакан пирӗн ентеш Елена Рябцева режиссер, сценарист тӑван халӑх йӑли-йӗркине тивекен кӗске метражлӑ «Юман» ятлӑ ҫӗнӗ ӗҫӗпе паллаштарчӗ. Муркаш районӗнчи Макаҫи ялӗнче калӑпланӑ фильма ҫулталӑк каялла Хусанта иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри кино вӑхӑчӗ форумра ҫӗнтернӗ проект тӑрӑх ӳкернӗ. Чӑвашсем ӑна мӗнле йышӑннине Мальвина Петрова корреспондент пӗлет. Фойере йышлӑн пухӑннӑ ҫынсен хӗвешӗвӗнченех Юмана чӑваш халӑхӗ тахҫантанпах чӑтӑмсӑррӑн кӗтнине чухласа илме пулать. Мускавран килнӗ режиссер чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ӳкернӗ кӗҫ-вӗҫ кун ҫути курмалли фильма ҫыравҫӑсемпе артистсем, кино ӳкерекенсемпе журналистсем чарӑнми шӗкӗлчеҫҫӗ. Елена Рябцева. Вӑл пире ҫавӑн пек реквизитсемпе пулӑшма ыйтнӑччӗ. А пирӗн шкулта Людмила Васильевна Семенова ертсе пынипе, ҫавӑн пек пуҫарнипе музей уҫӑлчӗ. Ҫав музейра пирӗн реквизитсем ҫавӑн пек ӗлӗкхи хатӗрсем питӗ нумайччӗ. Ҫавӑнпа та эпир мӗн хамӑр май килнӗ таран пулӑшма та тӑрӑшрӑмӑр. Эпир ҫавӑн пекех тата артистсене пурӑнмашкӑн вырнаҫтарма пулӑшрӑмӑр. Ман хам патра та пурӑннӑччӗ хӗрсем, каччӑсем те. Анчах та пачах та вӗсене курман тесессӗн те юрать. Мӗншӗн тесессӗн артистсем ҫав тери нумай ӗҫлерӗҫ. Вӗсем ирхине ирех тухса каяҫҫӗ те сӗм ҫӗрле кӑна таврӑнаҫҫӗ. Мӗнле чӑтрӗҫ пулин те тесе шутлатпӑр эпир. Ӗмӗр-ӗмӗр хушши аталанса пынӑ чӑвашсен анлӑ тӗнче курӑмне 15 минутпа кӑшӑллама хӑюлӑх ҫитерни, паллах, пӗрре иккӗлентерет, тепре тӗлӗнтерет. 25 ҫын тӳпипе тунӑ ӗҫе пахалама килекенсен ирӗксӗрех шухӑш ҫӑмхи саланса каять. Мӗн пирки ҫак фильм пулма пултарать-ши сирӗн шухӑшпа? Эп пӗлнӗ тӑрӑх, Муркаш районӗнчи Ильинка тӑрӑхӗнчи ҫав юмана ӳкернӗ пек тесе шутлап. Сирӗн шухӑшпа? Ну, ман шутпа, Юман фильм ячӗ калать пек туйӑнать ӗнтӗ. Ку чӑваш халӑхӑн пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ, тен, халапӗсемпе, тен, мифӗпе ӗнтӗ. Эп шутлатӑп, ҫав йышши темӑпа пулмалла. Ҫавна кӗтетӗп. Интереслӗ, ял халӑхне илӗртекен фильм тесе шутлатӑп. Мӗншӗн вӑл Юман вӑл ялпа ҫыхӑннӑ япала, йӑл-йӗркипе пулӗ Ну, интереслӗ пӗлместӗп пока. Ман шухӑшпа вӑл Муркаш районӗнчи Ильинка таврашӗнче питӗ пысӑк юман ӳсет. Ҫав юман пирки мар-ши тесе шутлатӑп. Сирӗн шутпа мӗн пирки пулма пултарать? Нина Михайловна пирки, унӑн кун-ҫулӗ пирки, шӑпи пирки ҫавна курма килтӗмӗр. Нина Яковлева, Иосиф Трер пек кашни чӑваш пӗлекен сцена ӑстисемпе пӗрле ку фильмра палласах кайман артистсем выляҫҫӗ. Геннадий Айхин тӑван хӗрӗ Вероника халӑх сӑмахлӑхне пуҫтарма килнӗ хула каччине чӑваш юррипе ӑрӑмлать. Ӑҫта каян чӗкеҫ ҫумӑр витӗр, ик ҫунат тутарать шыв юхтарса. Куҫпа асӑрхайми авӑра туртса кӗрекен чӑн пурнӑҫри сӑнарсен калаҫӑвӗ кӗске, ҫукпа пӗрех. Юрӑ-кӗвӗ вӑчӑри куҫпа куҫ пуплевӗ урлӑ ҫитернӗ шухӑшсен тымарне тӳрех хыпашласа илме те кӑткӑс. Питӗ килӗшрӗ, тӗлӗнсе каймалла. Питӗ килӗшрӗ мана сценари. Пӗлмес эп ӗнтӗ театрта 57 ҫул ӗҫлесе мӗнле кӑна сӑнарсене выляман та ват ҫынсене уйрӑмах питӗ нумай вылянӑ. Вара танлаштарма пӗлеп-ҫке-ха, мӗн лайӑххипе мӗн начаррине пӗлекен пулнӑ. Ҫавӑнпа мӗн тӳрех, тӳрех питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен ку, ку сӑнар мана вӑл хӑйӗн чӑвашлӑхӗпе тӗлӗнтерчӗ. Чӑваш, чӑвашлӑх кунта пур. Унтан хӑйӗн философийӗпе. Куракана вилӗме уталаса ывӑлне упраса хӑварма тӑнӑ Хветуҫ карчӑк тата нумай шухӑшлаттарӗ-ха. Фильм калӑпӗ ытларах та. Мана тӳррӗн калани, паллах ӗнтӗ, вӑл лаши чунах выртмасть. Мӗншӗн тесессӗн эпир хӑнӑхнӑ ытарлӑн калаҫма тенӗ, тенӗ пек. Ҫав ытарлӑ, ытарлӑ самантсем ӳкерӗвре, ҫак илемлӗ фильмра ҫитмерӗҫ пек туйӑнать. вырӑсла каласан, мӗнле калас-ха та, символами, символсемпе. Хотя мӗнле пулсассӑн та ку кирлӗ ӗҫ, хитре ӗҫ. Эп режиссерне хӑйне, унӑн малашнехи пуласлӑхне кӑштах хам валли палӑртрӑм тесе калап. Маттур, мана килӗшрӗ вӑл, Елена Рябцова. Эп вӑл хушамата астуса юлап. Ҫав ун хӑюлӑхӗ пур, хастарлӑхӗ пур. Вӑл мӗнле калас чӗрӗ ҫын тата шухӑшлакан хӗрача. Хальхи эпир хӑнӑхман ҫавнашкал кӗске форматлӑ фильмсем курма е калӑпӑр сӑмахран документлӑ фильмсем курма хӑнӑхса кайман. Эпир хӑнӑхнӑ хальхи вӑхӑтри сериалсем калӑпӑр сӑмахран е тулли экранлӑ фильмсем. Кунта ҫавӑнпа кӗскен татса пынӑ пек чалт, чалт, чалт. Япалана кунта ҫитмелӗхӗсем нумай пек. Вӗсен хӑш-пӗр вот пьеса ҫыракан ҫын кӑштах пулнӑ май, эп калӑпӑр сӑмахран кашни сӑнарне тата кӑшт кӑна темиҫе хушса калӑпӑр сӑмахран леш мӗнле каласпа сӑмах калаттарса вӗсене кашни кур асра юлмалла, курӑнмалла эп ӑна илмелли ҫын сӑнарӗ тунӑ пултӑм. Ҫитес вӑхӑтрах чӑвашла ят панӑ вырӑсла фильма чикӗ леш енчи куракансем пахаласа хак парӗҫ. Унччен чӑвашсен ӑна ҫу уйӑхӗнче тепре ӑнланса ҫитме май пур. Елена Рябцева ӗҫне Шупашкарта иртекен тӗнче кинофестивалӗнче кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. Ӗҫлеме Крыма. Ҫу кунӗсем ҫывхарнӑ май Крым ҫурутравӗнче вырнаҫнӑ хӑна ҫурчӗсем, санаторисем, суту-илӳ центрӗсем ӗҫпе тивӗҫтерме хатӗр. Чи пӗлтерӗшлӗ профессионалсем пирки Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта каласа параҫҫӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. 2015 ҫулта Чӑваш Енпе Крым пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеме калаҫса татӑлнӑ. Икӗ республикӑн предприятийӗсем туслӑ ӗҫленине палӑртмалла. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫпе тивӗҫтересси те пӗлтерӗшлӗ. Хальхинче вакансисен ярмӑрккинче «Море» текен хӑна ҫурчӗ. Унта вӑй хуракансем студентсемпе видеоҫыхӑну мелӗпе калаҫрӗҫ. Давно и тесно сотрудничаем с центром. Крымри ӗҫпе тивӗҫтерекен центрпа тахҫанах килӗшӳ тунӑ. Студентсене унта укҫа ӗҫлесе илме, хавхалануллӑ кӑмӑл-туйӑмпа таврӑнма майсем туса паратпӑр. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта тӑрӑшакансем пур ыйтӑва та вӑхӑтра татса параҫҫӗ. Студентсем ӗҫпе тивӗҫтерекене тӳрремӗнех ыйту пама пултарчӗҫ. Хӑна ҫуртӗнче ӗҫлес текенсем валли ҫителӗклӗ майсем туса панӑ. Ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа кунта хӑна ҫуртне тирпейлекенсене, официантсене, поварсене, барменсене кӗтеҫҫӗ. Чылай чухне ку е вӑл специальноҫпе ӗҫлеме ятарлӑ пӗлӳ илни те кирлӗ мар. Унсӑр пуҫне пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе, апат-ҫимӗҫпе тӳлевсӗрех тивӗҫтереҫҫӗ. Ку сӗнӳсемпе студентсем кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Сӑмах май, кунашкал вакансисен ярмӑрккине Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр час-часах йӗркелет. Яшсемпе хӗрсене ҫуллахи вӑхӑтра ӗҫпе тивӗҫтернисӗр пуҫне кирлӗ документсене хатӗрлеме те пулӑшаҫҫӗ кунта.